Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Apa ndangona ka video kamene kuyenda ku South Africa. Kumene kukundithu kuli a restaurant imene chimachita kuti wake. So my chef kama kuti anthu ophika kumene koko anali mphepete muja mwa restaurant iyo ndi kenako anayamba kumadula maluwa kumakhanga kusamalira maluwa kugwiritsa ntchito ngati ma garden boys. So pamenepo panali adayina ake, just a random guy, basa mangoyenda madutsa kenako anaona kuti kuti apa chochitika njani. Ndi anafunsa kale kuti kodi amadolo mukutana apa, kenako anatoka tikubwera. Ndi kenako anapeza kuti wapita ndi anazabweranso. Ndi anampeza manajayo mnu wakeyo manajayo amene akupanga manage malo. Ndi anamfunsa kuti kodi apa chochitika njani. Kenako apa ifeyo basi ukilina malowa kuti njani udula malowa kuti no ini wakulwete ndo kaya chifukwa choti awande anthu akuda ndemu kwagwisa ntchito chonchi komano izi sizolondola sizoona chifukwa munthu ophika chef sangagwiritse ntchito ngati garden boy panja. You understand? So ndimafuna ndikepo comment pankhani ngati imeneyi. So Adam anyway anabwera ndike comment taona ndika video imene akhali akayo ndi kupasana comment. How's it? Hey. Why lira garden? Libereka kamari. Eish mran. Witi mudimu pe. Where is the owner? Come here. I'm coming. Stop everything. Stop everything, my brother. We will speak to the employer. I got all the rights. You will know it better. You got all the rights. You got all the rights. I'm telling you. That's nonsense. That's nonsense. I'm telling you that's nonsense. Workers, you are abusing these workers. That's an abuse of workers. I'm saying that's an abuse of workers. You can't do this. This brother is a chef. He must work in the chef. He's not a gardener. Why do you do this with black people? That's nonsense. I'm telling you that's nonsense. That's nonsense. That's nonsense. You can't do this. You can't do this. You can't. That's nonsense. That's what you're doing with the people. I'm telling you that's nonsense. These are not gardeners. I'm saying these are not gardeners. These are not gardeners. Tina, we are just helping you guys. This is wrong. It's gonna These people are not gardeners. Who are you? You can't tell chef If I'm wrong, you have a procedure to follow. Yeah, then that's fine. You have a procedure to follow. Hey, my brother, Is that what you do everywhere you Okay, ndiye samonera video imene yoyo ndithu adawo anafika poti kunyamula mafosholo kwataira uko. Anyway, ndimafuna ndikepo comment pankhani imeneyi. Akuluakulu ifeyo especially kwa Africa, we are the victims of exploitation. Ife ndithu tili ndife anthu timokera thangata kwambiri, like thangata. And I'll give you guys personal information, personal experience. To find out personal experience. Some of you here, mina ina mango ona da nkope ibanji chan nimakanga nawo na bena bage. Yes, nkope mnawo na bena bage. Muzaka zambuyo so chama 2020, 2021 muzaka ngati zimene zoso. Magashiro ba company nage. I think sindukuzana for the company yo. But the my friends banoba. Anyway, company mine ndi company yo nyamula yolandira kumaso kunyamula katundu malayos like kuna ulikosa funa utumiza katundu mutumiza, right? Apita abwera like company ikulu
So kampani imeneyi ineyo ndinalembedwa ntchito, right? Kampani imeneyi ndithu ndinalembedwa ntchito yake ndinali COD manager, kapena kuti ndimapanga manage, ndinali manager wa ma CODs. Ma CODs ndi ma parcels onse amene sana lipiridwe. Mukamatumiza parcel, mukamatumiza parcel, pamakhala parcel katundu wanuja okay mwamulipira kale one, ndipo pamakhala katundu wina amene simunamulipire. Nde ineyo nali responsible pa katundu yense amene sanalipiridwe. They actually have to make sure kuti katundu ameneyu wabwera mungati nanga wapita mungati. Yeah, so I have to trace the cash yake, ndama yake. So some sort of something like that. Ka COD yasokonekera like katundu wasokonekera ngarana oti osalipiridwa ndi oti I'm responsible. So anhambira baba, I think some of you are saved you. Anhambira nakupanga save ndetu zaka zimenezo. I think kuli ngomene koko. Ina mwina mukumbukira. Yeah, ina mwina mukumbukira. So, pamene ugisho ntafika kumene ku company imene. That was the chairman of November 2020. Tafika kumene tinasena na zonse bwinobwino. Kenako naka 3 days. 3 days. Day 1, 2, 3. Koma potengera ndi ntchito imene tinagwirizana. Ndimapeza kuno zoti panthu paja ndikugwira ntchito ikulu kwambiri. Like ndikugwira ntchito. For example, ndikabwera ngati night shift ija ndikuti ndimapeza kuti ineyo ndikuloda, like kunyamula katundu wika mugali moto, mazima truck zini from katundu akabwera kucho from Uzuzu kuti ku Blantyre ndine mutsitseso, then kenako afterwards kenako ndimulembereso ndidziweso kuti chiwerengo cha katundu wamaseuti amene ndimapanga ineyo kuti wabwera mungati ndangapita mungati. On top of that ndiyambeso kupakilaso kupakila kutsitsa. So I was like, no, this is not what I signed for. This is me the sign. So after 3 days ananditana. So madziwa anthu ake nali ma Indians. CEO nali ma Indians. Now I'm office much. This first of all, and for it has been 3 days. How is your work? How do you see the work? Now zakuti akule first of all ndifuna job description. Ndifuna ndidziwe kuti ineyo ndikabwera kuno ntchito kuno ntchito yanga ndi yani basi, that's all. Ndikabwera kuno ntchito kuno ntchito yanga ndi yani. That's all I need. Bas, nothing else. Then pale bajamzo mwenye mnojo kwambiri. Make sure kuti ma parcels yo akhale safe, ma parcels yo you have to track them. Jifoka COD ka so wande kuti actually you be responsible bagud. Now so okay. Nazo kumano muntu ne ndikumanyamula katundu. Like kunyamula katundu jo biga mgali moto kutsisa mgali moto, like is that part of my job? Imeneso ndi part ya ntchito yangaso. Ndikuchinjira kwa katundu zakuti akuti no imeneyo you brother, you can help. Okay, don't worry, you can help, only help. Okay, not too much, help, just help. Help.
uzingothandizira basi uzingothandizira no isi kugwira isi kupasa ine singabwere ndinzinyamula katundu ngati ine ndiuloda what and nabanga fight hard pakana at the end of the day anapeza kuti analembana tsopano anthu maloaders tsopano kulemba special kwalemba ntchito right. That's why I don't want to mention the name. Yeah, yeah, because actually the problem was fixed. Issue meaning that's of it. So, we were okay. Money for now, so I need listening. I'm giving out. Listening, I'm back here. Listening, I'm halode. Kuloda nkare mujako titsa yancha listening kapanga zimene zoso. And another thing was time. Time ulukira. Then madolo aja afuna zoti 5 o'clock kuri weruke awudiya we just wait okusabira ntayi noyi komano ntayi overtime kuri urenge drama za overtime sakubatsaso so that's zimachitika zimenzi kwambiri zimachitika kwambiri so ndimangofuna ndike comment pa nkhani imeneyo kuti munthu job description ntchito imeneyo yobwera pamalopo uzidziwa mabwana ambiri amabisa dala zimenezo kuti iwe usadziwe koma iweyo umenena kuti wadziwitseso kuti iwenso ndozindikira kuti akulu ndofana ndidziwe job description yanga ndi chani ndikabwera pakampani pa ndikabwera pamalopo anopa ntchito imene ndikuyenera kugwira ndi ntchito yanji basi kenako iwo aja akuze ABCD that's all iweyo kabwera ugire mine ngati kuli kuonjezera ndikuti ikhale extra ngati ungagwira ntchito mopitirira nthawi imene anakuyikira overtime drama yalandire that's all. So izizi zinangondikumbutsa kuti mmene anthu ma-Africans ife amatipangira abuse. By the way, last year, I think that was 2021 or something like that. Yeah, so guys, thank you so much. Itaruza ni kuti kunchito wanju meji mogonyasa ndiyani. Chimene mmono zira kupangana na abuse ndiyani. Thank you so much guys, Malawi cameras.